Haray ɓe wi'i men wonde ma haray woɓɓe nannguno e ala feƴƴuɗo. Haray sifanee men ko honno feƴƴiri. Awa, ko goonga. Mi iwno ka an ga e 18 heures, nambay ɗo. Men nan moodi an no nellan nongo. Mi yehi ka ɓe nellan ɗon, han mi gayni min e goreejo an meɗen wondi. Men nan men ɗaɓɓi moto iwgol ton ara Carrefour Ambiance. Iwgol on ton? Iwgol nongo dow ton. Kiroti on ka. Men ari han ka stade nongo, kanko goreejo an o cippiiɗo, mo fokkiti kippi. Min mi lutti ka moto. Min e taxi motaajo men ari han ka Carrefour Ambiance. O cippini lan ɗon. Mi ɗaɓɓi ɗon taxi oto. Meɗen dari men buy meɗen ɗaɓɓude oto. Men nan min e jiwo gooto men ƴawi. On ɗon lanndii mo si tawi ko Fula Madina, o inni hii. Après o ƴawi. Min kadi mi lanndii mo si mo mari cewɗi 5000 quoi, lambay. O inni lan oui, après mi ƴawi. Maintenant men ari han peppo teemi ɗa. Raccourci on, déviation on no ɗa, à gauche quoi. Men naatiri ɗo yaltoy Carrefour lambay. Men yehi ɗon seeɗa. Après jeune jogo inni maître jo mo dari. Après o dari. Maintenant ɓay o dari ko o cippi, c'est comme si aɗa o takkitoto woni. Après o ardi o côté ka wonirmi ɗon ka. Ƴetti baka o inni jooni habbe ba mi ƴawra ɗo. Woni jooni madame habbo mi ƴawa ɗo quoi. Mais sécurisé on onon juɓɓe. Faami? Maintenant o ƴawri on côté ɗon. Jooni min e jooni mi woni hakkunde kanko mo ɗon o e jeune jono to. Après mo lanndii lan. Mo inni luɓande lunette je ma. Min ndaara, min kala min jana lunette, min ndaara tawi fof gooto. Min na alaa importance. Min mo bee pointure mo. Ousmane mi fanki. Mi yehi ɗon seeɗa, mo lanndi, mo yaltini Kleenex quoi, ñaa mouchoir. Mo waɗi ni ka kine am. Mo waɗi ni tun mi maƴƴi. Ousmane mo ñoƴƴi. Mo ñoƴƴi moƴƴa. Ko ɗon mi ɗumani. Jooni ɗon ham ɓe naɓi lan, ɓe nani ɗo fus mi annda. Ok. E jooni haray ɓe waɗiri on wano non. Après ɗon ko honto tigi tigi hettoyɗon hakkil annduɗon ko honto wonɗon? Ka mi hetti hakkil ɗon, mi hettuno hakkil tawi lan mi tuuri njani. Mi niɓɓiti lumière fus alaa. Ok. Min e on jiwo mo mi ƴawduno. Ok, kanko kadi ko gootum ɗum ɓe wannoo mo, wala? Ii, kanko kadi ko gootum ɗum. Waɗa jeune jeune no wadde ɗan ɗum ɗa, waɗa kadi no wadde mo ɗum ɗa. Ok. Min e waɗa men yewta, no waɗa kadi no yewtude e waɗa. Mi hetti hakkil tawi min on ɗon miɗen jooɗii ni ka leydi. Miɗen jooɗii. Kamɓe jeune ɓe ɓen ɓe dari, ɓe waɗi kepiiji ni. Ok. Ɓe dari, ɓe plus de quatre personnes ni ɓe dari. Maintenant, meɗen hullude e maɓɓe, men inna ɓe, to ɓe waru men, to ɓe waɗu men hay fuu, yo ɓe wolan men kala ko ɓe faalaa. Ɓen do yo men fermo ɗo. Après men inni yo ɓe accu men juula. Ɓen so on faalaa juula, e haran ko menen ɗum haɗata men waɗa ko men addiri on ɗo kon. Après men inni, ok, men inni men salligaaki non. Ko so on faalaa juuli, hara on salligaaki. Ɓayna men accu e salligo ɗon. Après men juuli. Men juuli tun. Men juuli mo ɓe amen darɗe ɗiɗi, meɗen jooɗo ɗo, men toro Allah. On sumati mawɓe goo ari, c'est comme si hara ɓe tiggii ni, waɗi o disaajo quoi. Ɓe juuti seeɗa, ɓe uggini ni. Ɓe ari, ɓe torsi lan ni. Ɓe inni wo, ittanee lan oo ɗoo nder ga, way wasi ɓe variyay. Ɓe inni ittanee lan oo ɗoo nder ga, mi yiɗaa mo yiide nder ga, ittee mo ga. On sumati ɓe inni, ok. Ɓe torsi o jiwo ɗa, ɓe inni ƴettee oo ɗoo naɓon mo to. Ɓe haali non. On sumati jiwo on fesi, mo jogitii lan ka junngo, mo inni fii Allah yo men yaadu. O inni wo no gasa ɓay ɓe inni yo ɓe ittan ton, no gasa kan kadi ɓe haalira mo, fii Allah mo fesude. Tawi men fof meɗen wullude. On sumati ɗum fii Allah mi jokku mo. Ɓe wippiti junngo an ngon, ɓe naɓi mo kanko. Ɓe acci lan ɗon. Tawi téléphone an on no waali ɗon e hoore chaise. E téléphone makko on, kanko mo jogiti Android gooto, kadi ma téléphone bouton gooto. Maintenant, mais Android makko on, puce alaa ton. Bouton on ko woni e sonde han. Mais min téléphone an on o waalu sonde. Si mi nanno heɓe Ah, donc, bimbi nden ñande finuɗon? Hii, mi anndaa leer on quoi. Ok. Mi anndaa leer mo men finno, mais ɓay no niɓɓiti, mi anndaa fof leer on. Ok. On sumati ɓe inni o mo téléphone rouge ɗo mo mari appel trop, wayne kanko tun woni ka ɗum. Nani ɓe haala ɗum ɗon. Maintenant ko ɓe ƴetti mo ɓe naɓi, tawi hay gooto e maɓɓe alaa ɗon. Mi yi'i non téléphone an on no sona, tawi ko miñiraawo moodi an. Appel mun naati. Mi décroche, min ni allo, inni oui. Min ni koto maaro ɗon, mi nabbola min e mo noddite. Après mo raccroche koto makko nodditi lan. Min yewti, ɓen honto wonnaa tun, min naa mi anndaa honto wonmi ɗo. Min ka wonmi ɗo no niɓɓiti, ko e nder cuuri ni wonmi. On sumaadi min ni wallee lan. Hawrondiri jeune jogo ardi ɓaawa. O tappi lan ni, o jatti téléphone on. Depuis ɗon kadi fus mi anndaa ko feƴƴi. Ok. Hamɓe naɓiri lan ka buruure to, nene, Kasoriya to, yeeso 36 on ka, ɓe naɓiri lan ton. Mi hetti hakkil tawi lan jooɗi min tun e buruure. Tawi hay cuuɗi ɗuuɗaa ɗon ka. Ok. Cuuɗi ko woni ɗon kon, fuɗɗaa ɗum darneede, gayntaaka. Ok. On sumaati, mi immi. Mi seppiti ɗon haa miɗo yiya yimɓe, miɗo yiya jogitiiɓe ni debbe ɓe yaade ka maakiti. Mi jokka ɓen ɗon, mi wutira ɓaawo maɓɓe. Après mi yehi haa mi ronki tawi ɓana mi ronki. Ɓana non ɗaati trop. Lan wondi e heege. Mi sonjiya. Après mi jooɗi nokku goo ɗon ka binde laawol. Arɗo tawi lan ɗo wo yuuro lan. Maintenant si mi faalaama lanndagol on tigi, on tigi acca lan ɗon ya. Comme si ɓe faalaaka mi wolana ɓe. Maintenant woɓɓe goo non arta lan ɗon, jeune ɓe ni mais ɗuuɗuɓe seeɗa. Arɓe tawi lan ɗon lan wullude. Ɓen ni ko honɗum waɗi? Min, min ni ko téléphone mi faalaa mi nodda famille an. Min ni miɗo ari ka mi anndaa. Min ni ko honno ɗo innetee? Après ɓen ni ɗo ko Kasoriya innetee. Min, ah, ok. Min, ah, o luɓee lan téléphone mo ngo mi nodda. Min ɓen ni, ah, jooni min ko mi faalaa ko ya jokku laawol ngol haa dow ga. Naa ka goudron tigi, mais taxi motard ɓe no yeeso ga. Sa ƴawi ɗon e moto, ɓe jippoyay 36. A yawti 36, a nodday ɗon famille ma, a ɗaɓɓay ɗon téléphone ka nodda. Fii on no jamaa on honnaaki. Naa mo kala jaɓata yewtudugol e maa, kala o ɓe no huli. Min ni, ok. Mi ar ɗon ni e boutique kum, tawi goɗɗo goo non. Mi yi'ay ɗon pochette téléphone. Maintenant mo fittude ni, tun mi yuurii mo. Min no jaara, min no jaara. Min, ah, ɗon charge ɗo, ɓay mi yehi la ronge chargeur. On suma to inni hii, min na branchane lan o téléphone. Tun o inni ok, o jaɓi téléphone on. O inni awa yaw nden aranoye. Tun min na min appel mi faala waɗude. Min faala branchane mi waɗa appel on. Kono mo ndaarde lan kanko tigi mo huli. Après, o branchani lan woni seeɗa, min ƴetti, o inni woni 2%. Min ni ok. Awa, luɓe, huɓɓinane. O inni woy mi huɓɓi, min ni huɓɓine. Maintenant, o huɓɓini. O huɓɓini tun, appel naati. Ɗum tawi ko kawraaɓe am, min yaa e bureau. Mi annditaa numéro maɓɓe. Min ni allo, tun ɓe ni Usay, min ni naa ko homɓe? Tun ɓe ni wo ko min kaaw maa Jam. Min ni e ɓe ni honto wonɗaa? Min ni alan ka wiyetee ga Kasoriya. Min mi anndaa non ga. Min kono mi yiidi ɗo e woɓɓe o, kamɓe branche de la téléphone on. Après, ɓay tawi lan diwnude, lan wullude. On ɗon jaɓi téléphone on, indikani ɓe ka mi woni ɗon. Ɓe ni jooni kamɓe ɓe yaade. Min awa jooni ɓe noddu moodi am ɓe haalna ɓe. Wati ɓe noddaali. Ɓe coupé appel maɓɓe on tun, fewta téléphone on ɗaano, ko ɗum addini min yo ɓe noddu moodi am. Maintenant ɓe raccroché tun, téléphone on ɗaani kadi. Ko ya branchani lan toujours huɓɓintini. Après, ɓay o huɓɓiti, amo branché ɗo mi noddi ɗon moodi am. Mi expliquani ɓe. Lanndi ɓe si ɓe noddi, ɓe no ɓe noddaali ɓe, mi haalani ɓe non ka woni. Après, mi noddi bureau am, ɓe o siwtaajo am ɗon. Ɓen kawraaɓe an ɗon adii lan yahande ton. Ok. Ɓay ɓe hewti, après o goreejo an ɗa kadi hewti. Mi embarqué on moto kawan non, min immi min ari Kaabeli. E moodi an no wondi e gendarme ɓe. Ɓen no wi'i ta ɓe, ta moodi an anndin ɓe quoi, ɓe yaade ton. Maintenant min ara min tawi ɓe Kaabeli, mi cippi ka motaajo ka wonnoomi ɗon. Ƴawi ka oto, ka gendarme ɓen woni ɗon. Moodi an ƴawi o moto ɗa. Après non min ari, min yaari Kipi, min ñalli ton. Ka gendarmerie Kipi? Gendarmerie Kipi. Ok. Ɓe naɓiri lan ton. Ok. Wano ton kadi haray ko wano honɗum gendarme ɓe wi'i on fii? Ɓay mi yehi ton ɓe lanndino lan, mi expliquani ɓe, ko mi expliquani on ɗo. Ɓe lan, ok, problème alaa. Non feƴƴiri. Ok, ɓe lanndaaki on wano yoɓugol goɗɗum? Ɓe lanndino men few. Ɓe inni wo kamɓe localise numéro an on quoi. Anndi honto wonmi. Ok. Selon kamɓe ko ɓe inni kon, wo ko Bambeto ɗo, Mari Faala, wo ko ɗon mi waali e bunkeer. Ok. Faami? Maintenant ɓay ɓe inni ko ɗon mi waali, avant que mi noddude moodi am min na lanto, tawi kamɓe moodi am ɓe arde, mais ɓe hewtaali Bambeto seeɗa. Mi noddi non moodi am min lanto. Après ɓe yiltiti ɓe darti kadi. Ɓe inni wo hin, c'est sûr ko on parti ton kadi wonirmi. Ok. Faami? Ɓe inni non wo sabu ɗum non fof moodi am, wo ɓe yoɓay toon 8 millions. Ok. Ko sabu golle kamɓe haray golle ko ɓe waɗi kon, ko 8 millions ɓe yoɓata. Après non, ɓe discuti ton, tawi jooni famille on ɗuuɗii ton. Famille on wakkilaaki yoɓugol on 8 millions ɗon fow. Parce que malgré hari ɓe déplacé ke fii yahangol lan, kono e naa juuɗe maɓɓe mi hiita. Famille on wakkilaaki. Donc ɓe discuti ɗon fii on yoɓu, yoɓu, yoɓu ɗon haa ɓe seytini, ɓe faala lan hay sokugol. Ɓe ƴetti lan, ɓe naɓi lan garde à vue. Ok, kamɓe gendarme ɓe. Kamɓe gendarme ɓe. Mi woni ton. Ɓe nan ɓe yewti, ɓe faamondiri, ɓe haaldi 3 millions. Ok. Mo dañi ƴetti mbuɗɗin jonni ɓe, après ɓe libéri lan mi yalti. Donc, ɓe yoɓu 3 millions, ɓe gendarmerie Kipé ne? Si waawɗon hettaade. Si waawi hettagol. Sabu ko ɓe localise numéro on koy, sabu ko ɓe déplacé kon. Ok. O jiwoɗaa on humpitaaki fii makko mo wondu? On ɗon mi humpitaaki fii makko fes. On ɗon kam mo accunoo lan ɗum humpitaaki. Ok, wano ɓen wonnooɓe wowlude ko Pular ɓe wonnoo wowlande? Pular laaɓungal fes ɓe wonnoo wowlande. Ok. Pular laaɓungal fes. Ok, ɗo ko e taxi na e auto clandestin o ƴawɗon ka? Taxi. Ok. Taxi mi ƴawi muɗum. Ok, ko e dimanche woni ɗum ko waɗi, ko e lundi on? 19 heures. Ko e lundi on yiiti waawɗon humpondirde e yimɓe mon ɓen? Lundi vers 10 heures ni. Ok. Ok, ɗon anndi haray si wano ɓe waɗaali on goɗɗum e nder kon ko wonduɗon e maɓɓe ton kon? Tanƴinaaki ɓe waɗde lan goɗɗum. Ok. Ko mi anndi kon ko ɓe tawi ɓe waɗii lan goɗɗum haray ko oya tappi lan kon jaɓi téléphone on kon. Ok. Ɗum ɗon pet mi santi ko ɓe waɗi lan.